สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะครับ พวกเราวันนี้ เราไม่มีคนไทยเนาะ วันนี้ไม่มีคนไทย คนไทยมี มีใช่ไหม มีนี่ไง ครับ วันนี้เราเป็น คนไทยละ จริงๆ พ่อแสอยู่ไหน คนไทยหมดเลยครับ นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้านะครับ เรามาเรียนรู้พระธรรมยอห์นด้วยกันนะครับ 1 ยอห์นนะครับ เรามาเรียนรู้เรื่องของ 1 ยอห์นนะครับ พระธรรม 1 ยอห์นด้วยกันนะครับ มันมีพระธรรมยอห์นกับยอห์น ชื่อยอห์นจริงๆ เฉยๆ กับ 1 ยอห์นถึง 3 ยอห์นก็มีนะครับ กลายเป็น จะเป็นสี่ฉบับเรื่องของพระธรรมที่มีชื่อจดไว้ในท็อปนะครับ บนท็อปนะครับ เป็นชื่อหนังสือพระธรรมยอห์น กับ 1 2 3 ยอห์นจะมีอย่างนี้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของพระธรรม 1 ยอห์นด้วยกันนะครับ สักเบื้องหลังเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็เราเข้าสู่ในบทที่ 5 ข้อที่ 18 ถึง 21 ด้วยกันนะครับ Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ k'ai gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui cuˇ caˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yoˇhanˬ liꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ k'oˆ ve chi Yoˇhanˬ taˆ taˆ ve Yoˇhanˬ kaꞈ cawˬ leh awˬ hk'a leh, Yoˇhanˬ liꞈ 1 Yoˇhanˬ, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui 3 Yoˇhanˬ maˇ heˆ, 1 Yoˇhanˬ ve awˬ lawn laˬ taˍ ve, laˍzaˍvaˍ laˬ taˍ ve, laˬ ve k'ai ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui a ciˉ henˇ leh awˬ hk'a leh, kaˇ naˉ uiˍ 5 awˬ hk'aw lo 11 te 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ gaˇ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw chi hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˬ k'ai ngaˬ hui henˇ ve awˬ hk'a leh, เบื้องหลังนะครับ เราอยากจะเรียนรู้พระธรรมเบื้องหลัง laˬ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve laˍzaˍvaˍ laˬ ve chi ve, Yoˇhanˬ ve liꞈ chi ve awˬ hk'a leh, liꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve chi ve Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi ve awˬ hk'a leh, Yoˇhanˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi Yoˇhanˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ bvuhꞈ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ bvuhꞈ ve chi ve awˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, awˬ g'aˇ htehˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ ve G'uiˬsha leh awˬ tehˬ ve chaw yaˇ tehˬ tehˬ ve, awˬ ha hpu ceh maˇ heˆ. Chaw yaˇ paw la ve leh awˬ hk'a leh yawˇ awˬ hk'a leh chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ ve chi ve kaꞈ maˍ yaꞈ paˍ cawˬ pa taw leh, Yoˇhanˬ liꞈ k'oˆ ve chi ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ k'oˆ ve chi ve laˬ ve chi ve awˬ hk'a leh, Yoˇhanˬ tcuh yaˇ Yoˇhanˬ yawˇ lehˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve awˉ lawˉ ve, awˉ lawˉ teˇ co-e htaˇ ve ceˇ caˬ yaˇ, awˉ lawˉ teˇ co-e htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, yawˇ ve yawˇ k'oˆ laˇ ve lehˬ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve leh, kanˉ te k'ai ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ leh awˬ hk'a leh, tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ leh awˬ hk'a leh, shu hk'aiˉ shu beuꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ ve pa taw, shu maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ paˍ peh jaˇ ve pa taw, saˍ laꞈ maˇ heˆ heˆ ve awˬ hk'aw kaꞈ laˬ ve pa taw leh, yonˍ hk'aˇ maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ laˬ ve pa taw, hk'oˆ ve htaꞈ maˇ g'a yaꞈ e tuˬ, oˇ ve htaꞈ maˇ g'a te hpeˆ tuˬ ve shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ maˍ laˇ ve law. Yawˇ ve laˬ ve laˍzaˍvaˍ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ yonˍ gui cawˬ leh hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ tehˬ awˬ na ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha teˇ ha po sheˍ yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ teˇ ha po sheˍ yoˬ tehꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ leuˉ piˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e te leh awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e htaꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ paˍ chi ve laiˉ yaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma. Chi beuꞈ ngaˬ hui cawˬ k'o, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ moˍ k'oˆ ve le. Chi ve awˬ moˍ, oˇ ve awˬ moˍ k'oˆ ve chi ve laˬ puiˉ a. Hk'e k'o, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ nyi nyi te leh, oˇ teˇ kaꞈ teˇ taw ca g'aw leh G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ a loˍ a Liꞈ hpu htaꞈ maˇ k'ai k'ai te leh, oˇ hk'e te leh maˍ yaꞈ ve cawˬ ve law yawˇ hui co-e htaˇ kaꞈ. Hk'e pa taw leh, Yoˇhanˬ chi ve lehˬ, awˬ laꞈ yaꞈ G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Yoˇhanˬ chi ve hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ ve awˬ pon htaꞈ hteˇ leh maˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ hk'a dehꞈ lawˬ peuˬ sheˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ le, chaw yaˇ lehˬ maˇ biˇ lawꞈ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ maˇ g'a. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chaw yaˇ teˇ ha po sheˍ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha ve maˇ heˆ ve pa taw leh oˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e te leh maˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ tcuh yaˇ Yoˇhanˬ chi ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ leh, teˇ geh zuhꞈ daꞈ leh cawˬ la taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ maˇ heˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'aw laˬ taˍ ve paw la taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ ve mehˬ. Yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ teˇ ha peu shi hpehꞈ ve awˬ nu hk'e le awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'e le hkanˍ pfuhˇ leh nawˬ hui ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ hkanˍ pfuhˇ g'a tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ ha peu shi pfuhˇ leh laˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to G'uiˬsha hk'a biˇ ve yoˬ laˇ k'oˆ k'o, yawˇ awˬ to lehˬ teꞈ chiˉ venˇbaˆ kaꞈ maˇ cawˬ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ teˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha teˇ ha peu shi ve mehˬ k'oˆ leh oˇ hk'e te maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ maˇ g'a yonˍ yaꞈ e tuˬ ve, chi ve ceˇ oˇ ve ceˇ, co ha hpawˇ ve ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh aˉ leh teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ hk'e leh oˇ ve maˇ hteˇ hk'anˇ hteˇ k'oˆ leh shu htaiˇ hkawˇ k'o, oˇ ve cheuˬ jaˇ puiˉ jaˇ ve, oˇ ve hero k'oˆ le, oˇ ve teˇ htaiˍ hk'aw taˆ e gaˬ ve awˉ lawˉ htaˇ k'o, chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh G'uiˬsha maˇ heˆ pa taw leh g'a naˬ hkanˍ ve oˇ hk'e te leh maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law kuiˬ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ paˍ chaw yaˇ tehˬ tehˬ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ, suh htaˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve mehˆ maˇ suh htaˇ kaꞈ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ te ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ leh, maˇ suh venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu kehˬ piˇ leh, a naˍ a gawˬ htaꞈ na e la piˇ ve hk'a peu-eˬ anˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ te yaꞈ nyi co e te leh oˇ htaˇ teˇ co e hk'a gaˬ yawˇ lehˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh maˍ laˇ ve yawˇ ve laꞈ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh บริบทพระธรรม chi ve awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve teˇ yanˇ k'oˆ ve, yawˇ hui ve laˬ kuiˬ hk'aˇ kuiˬ chi ve awˬ dawˇ law hk'aˇ chi ve awˬ hk'aˇ chi ve teˇ hpaˍ laˬ ve chi ve awˬ hk'aw leh Gnostic k'oˆ ve le, yonˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hk'e tuˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ yonˍ hk'aˇ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aˬ hk'e te ve k'o, chi ve yonˍ hk'aˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw leh haiˬ jaˇ ve awˬ to hpehꞈ ve pa taw leh, co ha hpawˇ ceh tiˉ g'aˇ vaꞈ hk'e k'o, co ha ceh tiˉ g'aˇ vaꞈ ngaˬ hui awˬ te leh awˬ Gnostic k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw co hpawˇ ha hpawˇ ceh tiˉ awˬ meh awˬ hponˇ cawˬ leh awˬ bon cawˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, dawˇ pehˍ a kaꞈ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Tiˇ baˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te kaꞈ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ ceh tiˉ yuˬ te leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve G'uiˬsha peꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha tuˉ taˆ awˬ teꞈ teꞈ ve chi ve teˇ hpaˍ mawˇ k'aw ha tehꞈ chi ve nyi ma oˉ k'oˍ, uˉ nawˬ nehˆ hk'a peu-eˬ cuˇ yiˍ ma yiˍ hk'a peu-eˬ awˬ to awˬ teꞈ teꞈ ve chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw daꞈ kehˬ la piˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teꞈ la nawˇ la piˇ, G'uiˬsha tuˉ taˆ nawˬ awˬ to awˬ teꞈ teꞈ ve yawˬ ehˉ paw hkuˇ yuˬ leh G'uiˬsha tuˉ taˆ ve hk'e nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw tuˉ taˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to teˇ pawˆ teˇ laꞈ ka awˬ hk'aw lo tuˉ taˆ ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve chi ve mawˬ hk'e le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ to kaꞈ a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ to kaꞈ awˬ bon hk'a biˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ, co co taiˍ taiˍ ve maˇ heˆ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw, nawˬ ve awˬ to naˇ naˇ hiˆ hiˆ naˇ naˇ yiˬ yiˬ laˬ laˬ k'ai chehˇ ve chi ve htaꞈ cuˇ taˍ leh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw g'a te, chi ve htaꞈ cuˇ taˍ leh G'uiˬsha g'a tuˉ taˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Co ha hpawˇ ceh tiˉ te ve k'o, nawˬ awˬ to chi ve htaꞈ nawˬ maˇ haꞈ shaˉ leh nawˬ awˬ to chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ G'uiˬsha maˇ tuˉ taˇ ve k'o, co hpawˇ ha hpawˇ ve ceh tiˉ kaꞈ nyi maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ cawˇ ve keunˍ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha taˇ ve awˬ nyi G'uiˬsha taˇ leh G'uiˬsha piˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ ve awˬ to hpehꞈ piˇ, co hpawˇ ha hpawˇ hk'a dehꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ve awˬ to hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ maˍ ve yoˬ. Co ha hpawˇ ve ceh tiˉ g'aꞈ yuˬ leh nawˬ awˬ to htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve taˇ te tehꞈ chi hk'e maˍ taˍ ve yoˬ. Shu maˍ ve hk'e maˇ heˆ mehˍ k'oˆ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve. Chi ve lehˬ G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ yiˉ tcuhˉ leh ngaˬ hui htaꞈ yeˬ piˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ to hk'aw chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ to daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ, taˇ te luˬ mehˍ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te shaˍ tiꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ ve hteˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui toˇ k'ai ve awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ te k'ai tehꞈ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw venˇbaˆ awˬ hk'aw taˇ tiˆ keu tehꞈ chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ ve เบื้องหลัง yawˇ ve laꞈ hk'a awˬ hk'aˇ chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te a yeˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo cawˬ k'ai k'oˆ taˍ ve teˇ ve lehˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ, Hk'a pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi ve awˬ dawˆ piˇ dawˆ piˇ tiˇ pehˍ daꞈ ve awˬ to maˇ g'a hpehꞈ piˇ. G'a haꞈ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi ve awˬ, ngaˬ hui haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu veh yuˬ laˇ laˇ, shu henˇ yuˬ laˇ laˇ, shu te luˬ laˇ laˇ, shu heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ mawˇ shu kaꞈ shu aꞈ piˇ taˆ. Ngaˬ hui taˇ suh tuˬ ve naˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw leh vaˬ taˇ htaw daꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi lehˬ, shu heuˆ gaˇ jaˇ leh shu g'a gaˇ jaˇ ve awˬ ti htaꞈ shu henˇ yuˬ veh yuˬ chehˇ ve k'o hk'e te piˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ yehˬ maˍ lonˉ kaꞈ hk'e te piˇ taˍ ve g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e piˇ taˍ ve ngaˬ hui te kuiˬ chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ awˬ dawˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ chi awˬ co co taiˍ taiˍ ve ngaˬ hui ve yehˬ maˇ heˆ law tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'a k'o shu mawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw shu aꞈ taˇ veh yuˬ tehꞈ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo haꞈ ve G'uiˬsha ve cawˬ la piˇ tehꞈ chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ. Ngaˬ hui aꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ สนับสนุน laˇ ve G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo co caˇ ve awˬ hk'aw teˇ nyi kehˉ teˇ nyi daꞈ kehˬ cawˇ la piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laˇ hteˆ leh yonˍ hk'aˇ maˇ heˆ heˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ-aw tehꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw toˇ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ. Chi ve lehˬ, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo laˍzaˍvaˍ teˇ Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ te leh uˉ tcuhˍ te leh henˇ k'ai gaˇ ve lehˬ, kaˇ naˉ uiˍ ngaˇ kaˇ naˉ, kaˇ naˉ uiˍ ngaˇ kaˇ naˉ 18 te leh 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 5 le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 5 kaˇ naˉ 18 te leh 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ taˍ ve naˉ, teˇ geh g'aw k'ai sheˍ le. Ngaˬ g'aw laˇ tuˬ yoˬ. 18, G'uiˬsha geh paw la ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ maˇ te, venˇbaˆ maˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh paw la peuˬ ve chaw, yawˇ, G'uiˬsha geh paw la peuˬ ve yawˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ maˇ htawˇ, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ maˇ htawˇ. 19, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. 20, peuˬ leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu gaˬ la leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ puiˉ tuˬ, yawˇ cuˇ yiˍ peꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, co tiꞈ ha tiꞈ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-o. Shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-o. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˉ hoꞈ htaꞈ jaw k'ai chehˇ laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ te leh, uˉ tcuhˍ te leh henˇ k'ai gaˇ ve nyiˇ hpaˍ ngeh chaweh ve hk'aw, ngaˬ aˬ htoꞈ ma awˬ hk'aw paw la taˍ ve le? G'uiˬsha hk'aw paw la taˍ ve laˇ? Neˇ haiˬ hk'aw paw la taˍ ve laˇ tehꞈ na laˇ taˍ ve yoˬ. Choˬ kehˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve cawˬ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˬ ve, yawˇ paˍ miˇ a hk'aˆ le, lawˇ ngaˬ hui lawˇ puˍ caˍ g'uˇ hk'aˆ yawˇ kaꞈ oˇ htaˇ, lawˇ puˍ teˇ caˉ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˆ taˍ ve yoˬ. Choˬ kehˉ kaꞈ na uiˍ le, a viˉ na uiˍ choˬ kehˉ yawˇ kaꞈ yawˇ ve yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui laˬ taˍ ve awˬ to, awˬ suhˍ awˬ shaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi ตระกูล awˬ hk'eun le, awˬ ceuˬ awˬ hk'eun yuˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ ve teˇ yanˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ paw la taˍ ve le maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Choˬ kehˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui meh yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw paw la taˍ ve laˇ? Neˇ haiˬ hk'aw paw la taˍ ve laˇ? Choˬ kehˉ maˍ laˇ taˍ ve, a sheh kaˇ naˉ 18 hk'aw nawˬ hui ca k'awꞈ nyi nyi ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh paw la ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ maˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh paw la taˍ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Venˇbaˆ g'a te ve yoˬ mehˍ maˇ k'oˆ laˇ taˍ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh awˬ paw la taˍ ve a shu maˇ k'oˆ, naˍ bon ngaˬ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma aˉ miˬ maˇ k'oˆ, a shu maˇ k'oˆ, cawˬ kaꞈ e chehˇ taˍ ve a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh awˬ paw la taˍ ve chaw hpehꞈ k'o, venˇbaˆ teˇ hk'awꞈ hkuiˬ te k'ai tehꞈ maˇ k'oˆ law. Cawˬ kaꞈ venˇbaˆ maˇ te-o ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a te yaꞈ puiˉ a, ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ puiˉ a, ngaˬ hui g'a toˇ yaꞈ puiˉ a, chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ k'awꞈ tiˉ keu a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha geh awˬ paw la peuˬ ve yawˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ maˇ htawˇ. Cawˬ kaꞈ k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw paw la taˍ ve k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ chi ve a, G'uiˬsha awˬ hk'aw paw la ve chi ve a, venˇbaˆ awˬ hk'aw maˇ k'awꞈ te k'ai tcuhˉ taˍ ve awˬ hk'aw kaꞈ, ngaˬ hui a venˇbaˆ ve suhˍ mvuhꞈ ve neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ, ve neˇ haiˬ te neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui maˇ te luˬ tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ haꞈ shaˉ taˍ ve. Awˬ nu hui paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ-oˆ k'oˆ piˇ. A cehˇ chaw k'o, nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ k'oˆ piˇ teˇ shaˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve, hk'a k'o, awˬ haiˬ te yuˬ laˇ paˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuhˍ mvuh leh yuˬ tiˍ leh dawˆ luˬ laˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve lawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui neˇ haiˬ hk'aw paw taˍ ve chaw maˇ heˆ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha hk'aw paw taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, haꞈ ve nyi hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'aw hk'aˬ ve teˇ maˬ hk'aw paw la taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aw paw la taˍ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw paw la ve chi hk'aˬ hk'e teˇ maˬ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw paw la ve, ngaˬ hui paw la ve k'o, awˬ pa awˬ e k'oˆ piˍ hk'aw paw la ve yoˬ. Hk'aˆ awˬ suhˉ k'awꞈ paw tawˆ la ve k'oˆ ve chi hk'e ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ paw tawˆ la ve k'oˆ chi hk'e ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to paw tawˆ la ve, ngaˬ pa ngaˬ e ve awˬ to hk'aw, ngaˬ e awˬ pa ngaˬ e ve k'oˆ piˍ hk'aw hu taˉ leh ngaˬ e awˬ to hk'aw paw tawˆ la ve yoˬ. Chi ve hk'e le ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw k'awꞈ paw la ve, yonˍ ve awˬ hk'aw paw la leh, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ hk'aw paw la leh, G'uiˬsha hk'aw uiˍ la daꞈ la piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'aw toˇ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ shiˍ laˇ ve, G'uiˬsha hk'aw paw la ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ ve, อนาคตที่จะต้องเตรียม g'uˇ suhˍ hpawˇ lo laˬ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a gu ve le k'oˆ ve, cawˬ k'ai k'oˆ taˍ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gu taˍ cawˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ chehˇ-oˆ, ji ji jaw jaw maˇ te leh, taˇ g'uiˇ hpaw-e, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ hpaw k'ai, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiꞈ yuˬ tiꞈ htaꞈ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a tuˬ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ngaˬ hui awˬ pon, yawˇ awˬ pon g'uˇ suhˍ toˇ k'ai ve awˬ hk'aw teꞈ chiˉ ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve k'o g'aˇ va taˍ-oˆ k'oˆ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw caˉ leh toˇ k'ai tuˬ gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ ve ngaˬ hui ve teˇ, ngaˬ hui awˬ to teˇ nyi le le G'uiˬsha geh awˬ toˇ loꞈ-e, G'uiˬsha geh awˬ toˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ vawˆ tiꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ, hiˆ hiˆ naˇ naˇ ji ji jaw jaw taˇ k'ai yuˬ ve awˬ hk'aw chehˇ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ toˇ k'ai tuˬ ve gu hehˉ tuˬ ve htaꞈ chi hk'e hpehꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ leh ngaˬ hui lehˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ leh yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw chehˇ ve awˬ hk'aw venˇbaˆ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ maˇ tcuhˍ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ uˉ maˇ peuˬ, maˇ uˉ peunˍ g'a ngaˬ hui g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve chaw lehˬ, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ uˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ htaꞈ ji jaw hpaw k'ai leh, ji jaw yuˬ baˬ k'ai leh, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui taˇ chehˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve teˇ ceuˬ, shaˉ hoꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ to hk'aw taˇ uˉ peunˍ tcuh. G'uiˬsha hoꞈ ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha hoꞈ ve aˉ yaˇ, G'uiˬsha hoꞈ ve awˬ miˇ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ tehꞈ chi hk'e maˍ laˇ taˍ lawˬ. Haꞈ ve nyi hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw paw la ve teˇ yanˇ, shaˉ hoꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ hk'aw taˇ cawˬ piˇ tehꞈ chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Nyi shehˆ maˬ teˇ maˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ pon htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te sheh k'ai laˇ tuˬ ve lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve htaꞈ maˍ piˇ tuˬ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ toˇ k'ai ve chi, nawˬ hk'aˬ ve teˇ hk'aˆ k'ai maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ te k'ai maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ yehˬ aꞈ k'ai ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ k'o teˇ ceuˬ te ve nawˬ aꞈ te tcuh laˇ taˍ ve hk'a leh te maˍ piˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve G'uiˬsha awˬ hk'aw toˆ k'ai ve, G'uiˬsha teˇ paˉ vawˆ tiˍ taˍ leh ngaˬ hui ve piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te chehˇ ve. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ laˬ ve, oˇ laˬ ve kaꞈ mawˇ yuˬ laˇ ve chaw, g'a ga taˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yuˬ laˇ ve, chi ve lehˬ G'uiˬsha htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh caˇ tuˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ ga gu e laˇ leh, nyi ma awˬ to kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve gu e laˇ ve, chi hk'e te laˬ ve, hk'aˬ ve teˇ yehˬ loꞈ e maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ awˬ k'ai maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ venˇ awˬ k'ai maˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha geh teˇ paˉ laꞈ sheh caˉ taˍ ve teˇ paˉ yawˇ piˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai tehꞈ, chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw paw la taˍ ve chaw hpehꞈ pa taw, awˬ bon g'a kuiˬ ve yawˇ bon kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ maˇ nu leh to k'ai, yonˍ hk'aˇ taˇ hpiˆ piˇ leh awˬ hk'aw leh maˇ heˆ heˆ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha hk'aw ve awˬ to teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ piˇ lawˬ leh, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ taꞈ uˉ peunˍ piˇ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tcuhˆ yuˬ taˍ, beh kuˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tehꞈ, chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ na nyi sheˍ. Ngaˬ meh aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'aw paw la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ le. Hkriꞈ hk'aw paw la taˍ ve chaw laˇ, Saˍtanˍ hk'aw paw la taˍ ve chaw laˇ. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ, nawˬ toˇ k'ai chehˇ ve kanˉ, nawˬ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve kanˉ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve le. A shu awˬ to gu le ve gu ve awˬ hk'aw toˇ k'ai ve a shaꞈ hpehꞈ la piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la piˇ. Teˇ geh hkawˇ tawˇ bon lawˬ shaˍ. Hk'a hpehꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ chiˇ mvuh ve awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ chehˇ ve, nawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve maˍ laˇ ve, nawˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na paw la ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ laˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ na laˇ chehˇ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw g'a gu hehˇ taˍ tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ geh hk'aˬ hk'e te leh toˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui lehˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh nawˬ geh awˬ cawˬ to laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve k'o toˇ k'ai g'a tuˬ, uiˍ e ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ awˬ bon shiˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ dawˇ sha gaˇ sha ve nawˬ hk'aw paw la ve kuiˬ daꞈ ve hk'e le hpehꞈ la piˇ tuˬ, piˇ la piˇ tuˬ, ga laˇ sheˍ. Awˬ bon shiˉ ga piˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve hk'aw toˇ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ, shaˍ tiꞈ cawˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw, Pa-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh ve hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ.